Wo, hello, welcome back to another video. Tunin The Heist of the Century hi explain in bol kit tau hite. Eihin sei masang uvin koi tabang ka channel subscribe bol nailou um ahile, lungset tah in tutu hin subscribe bol u hitin, chule abol sa hon jong lungset tah in like toh share ana bol jing dingin kahin tem uve. Tun seitam tilouvin athusim chu hin pan tau hite. A film kipat pat chun Fernando kitipa hi ahung kimun ahi. Ama hi artist jong ahin, chule judo instructor jong ahi. Hitia natoh ni anei vang hin ama hi akipah pon, alung akim pon, nopsahna himhim anei pon ahi. Ama hi agenthei lheh vangin nopsa tah a hinkho man ding hi atha anom in, hijeh hin ama hi alung akham kham jeng tai. Nikhat hi anatoh kichai chai hin jan ahitan, ahung kile in ahile, go aha juh behseh jeh chun mun khat a hin akingai in, nom tah in beri achem in akigel gel jeng e. Chomkhat jouvin aberi chep mo chu apai in ahile, tui chun alhoh lhoh jeng in, ajo jo nan nala ko khat na chun alhoh lut in ahi. Hiche ko chu Rio Bank toh chun kinaicha a um ahi. Chuin aman jong nala kosung ho chu ajui le ajui le le in ahile, nala lutna mun chu ahin kimudoh tai. Hiche nala ko lentah a um ahin, kilut thei ahi ahet phat chun aman jong lungthim khat ahin ngaito tan ahi. Ajing in Fernando in jong aloipa civil engineer pa Sebastian kitipa chu akimupi e. Hitichun aloipa chu bank chom dingin ajol tan ahi. Sebastian jong chu sum le pai dinmun ahahsat pettah ahi jeh chun anom ngal in, ahinla aloipa koma chun, hiche na dinga hi thil tamtah hung ngai ding ahi. Hiche na dinga hi gari hihen lang, manchah hihen lang, chule sum le pai jong tamtah hung lut nalai ding ahi tin asei e. Chuphat chun Fernando in jong sum le pai lang hihen lang, ipi lam hijongle akithopi dingin mi khat chu ahol kit in, Debauja kitipa chu akimupi e. Debauja kitipa jong chu sum le pai ahahsat laitah ahi jeh chun anei pon, aman jong aloi khat Mario kitipa chu suggest abol in, ama toh chun kimuto dingin asei e. Hiche pettah chun asin hung kikhel in Mario chu ahung kivetsah e. Mario kitipa chu jan khang lai in, inchung ho chun akan le le in, office khat chu ahong in, chule sum le pai ho chu baithen in ahin kiladoh e. Ama hi mi gucha ahin, thil guh langa hi pro mong mong ahitai. Hiti ho thil gaguh ho chu ama dinga chu aneh pang bep khe ahi. Ajing in Fernando chun Mario chu akimupi tan ahi. Fernando in jong Mario koma chun a bank chom ding dan ho chule a plan ho chu abonchan aseipeh soh kei in ahile, khatpa chu atha anom pon ahi. Chuphat chun Fernando in jong Mario koma chun asei in, hitia phat cheh a thil neo neo nagu sang hin kasei ngai le chun khatvei thil iguh diu chule nahinkhoa nahaosat ding avel kiti a thil nagu lou ding tai tin aseipeh e. Fernando lunggel chu phat cheh a guhchat sanga chu khatvei guhchat ding, thil lentah guh ding, haosatna le nopsatna anei ding, akal kiti thil guh lou ding ti chu ahi. Thil phalou lampang ahi vang chun Fernando lunggel chu ahoi lheh jeng in, hiche jeh chun Mario kitipa jong chu ahung nom tan ahi. Fernando chun Mario chu bank kom lang chun apui in, hiche kosunga chun inchi tep chu aheng lut in, chule anoi langa chun agache lut peh kit lhon in, ichan a thu ham chu agave lhon in ahi. Hitichun hisap abol jou jou lhon chun a inchi tep khailhah lhon chu agave in ahile, ahaosatna lhon ding chu meter 18 bou avat tan ahi. Hitichun Fernando toh Mario toh Debauja kitipa jong chu akihoukhom uvin iti bol ding ham ti chu aseikhom uve. Lei kosung chu vu ding, bank toh chun vu mat ding atiuvin ahi. Ahinla bank sunga chu sensor um ahi. Ahivanga hiche sensor chu motion detector bou ahin, weather kikhel ho bou a detect ahin, hitia mi umchan ho vang chu detect abol pon ahi. Atahsa uva temperature detect abolna lou dinga chun Fernando chun von khat jong chu asem in ahi. Thil jouse chu ahithei dingin aumtan, ahinla bank sunga sum le pai kikoina ho, sana ho kikoina ho, vault kiti pen chu ahon jeh ahepouvin ahi. Hitichun ajing in akhol le dinga chun Fernando toh Sebastian chu bank a chun agache lhon in, Fernando chun lim ho chu akap le le in ahi. Lim ho akap chai chai chun ama jong ahung potdoh kigon ahile security ho chun ahin mu uvin, agingmo uvin Fernando chu aman uvin, basement lang chun apui lha uvin, apot ho chu check abolpeh uve. Chule camera jong chu check abol uvin, ahinla imacha ginmo thei amandoh pouvin, lim jong khatcha aumpon ahi. Ajeh chu Fernando kitipa chun guhthima hi memory card hi ana kisel doh kit ahi. Hijeh jou chun security hon jong ngaidam ahin kile thum uvin, Fernando chu hilai kon chun ahung potdoh tai. Hitichun ani lhah in akisuto kit uvin, bank sung ho chu hoitah in drawing aboldoh uvin, plan asem tauvin ahi. Ko a pat a bank umna chun chu ichan a gamlha ham ti hetdohna dinga chun cycle chu atol uvin, cycle kang toh dungjui chun akhut tuh chet uvin ahi. Ajing in Fernando chun geometry ho chu amangcha in, ko chu hoilai a pat a chu vu pat a bank sung chu vu lut ham ti chu hoitah in akhut tuh chet in ahi. Hiche lai a gucha a pang ding ho hi amin u ivet na hile football them tahtah hileu kilom uvin, ahinla amaho hi gucha ngen ahiuvin, ahin lekha them thei lheh jeng uve. Ani lhah lhah in nala ko lentah sunga chun alut uvin, ko bang chu ahin vut pan tauvin ahi. Alberto kitipa jong chu akihoupi uvin, ama hi ahung doh teng leu, ahung dohna mun a chu gari a ani nga ding, ama hin mun chu ama podoh dinga hi angansei u ahi. Amaho jong a plan u apat vang chun 400 locker hon ding chu iti hon ding ham alung akham lheh jeng uve. Bomb neo ho manchah ding hon ding ati uvin ahile, box khat na chu minute 1 le keh keh lang hi lut ding ahin, phat sot tah lut val ding ahi jeh chun, thil dang angaito uvin, Fernando kitipa chun, ahipoi e, box hitabang bang box ho hi hol u hitin kithem chu hite atin ahi. Ajingin Mario jong hiche bank mama branch chom khat na chun agache in safety deposit box chu agamang in ahi. Hiche box ahon hon chun aman jong a box ho chu hoitah in ave in chule akikilna ho jong chu hoitah in akimelchih soh kei. Hiche jou jou chun Maria toh aloi ho chun thil agu uva ajamdoh teng leu gari man ding khat chu van khat agagu uvin, chule Alberto in pam a chun akinga uvin Alberto kitipa chu anga uvin ahi. Chomkhat jou chun police hon ahin mu uvin, amahon jong ikimandoh ding hitam tin akicha lheh jeng uve. Hiche pettah chun Alberto toh ajinu jong chu ahung lhun in, amaho hi kaloi ho ahi tin police ho chu alesol lhon tai. Hitichun amahon jong leinoi a chun na ahin tong pan kit uvin, lei chu avut vut jeng tauvin ahile, vangsetpi chun athilvu nau chu ahung se kit in ahi. Athilvu nau chu aset phat chun Mario koma chun athah chon tin asei tauvin ahile, Mario jong chu alunghangin, thil jouse kin sum le pai hi nangpe jongle kapohdoh ahin, kapohdoh tam val tai. Chule bank jong chu ichomdoh lou kihelou laiya, tua sum hijat kapaimang tin alunghangin ahi. Hitichun amaho le amaho jong ahung kilungnop mo tauvin, apana chu ahin cancel doh tauvin ahi. Hiche jan chun Fernando jong adongmanu koma chun agache in, pam langa chun nomtah in hinkho amang lhon in, chunglanga ahsi ho chu ave lhon in akihou hou jeng lhon e. Fernando jong ahung kigel gel in, ajo jo na in a plan u chu continue bol dingin Mario kitipa chu ahung kimupi kit e. Fernando chun Mario koma chun hoitah in asei in, a plan ho chu avetsah in, ahithei ding dan ho chu hoitah in aseipeh tan ahile, Mario jong chu atha ahung nom tan ahi. Hiche bank hi security hoisel ahin, akihon pet hinang, akikha pet hijongle, hoitah security um ahi chu Fernando chun ahen ahi. Bank kihon pet tah hi amaho hin hichea abol u ngai ahi. Ajeh chu bank kihon pet tah chu abol teng leu, hiche box ho sum ho kikoi in ho jong chu min ahon kha ding ahin, hichea chu security alert umlou ding ahi. Iham tia hiche ho chu bank kikha nunga abol uva ahile security alert um paipai kit ding ahi. Chule police hon leiko kivut ahi, amatdoh nalou diuva chu amaho hi bank chomdan a um diu, chule bank mai langa chu hung potdoh ding kigo nga hi um diu ahi. Hitichun Fernando chun a plan jouse chu Mario chu aseipeh tan ahile, Mario jong chu atha anom lheh jenge. Ajingin akigot lonau bank chom ding chun ahung kigongdoh tauvin, chule akhut uva jong chun gam ahin kinu uvin ahi. Ajeh chu a fingerprint u chu min amatdoh theilou dinga chu gam akinu ahi. Sebastian kitipa chu leiko noi langa chun asol uvin, ama chu langa chu pansa dingin aume. Fernando toh aloi sese vang chu bank sunga chun alut uvin, first floor chu Deborah kitipa toh Mario chun amo apon, ground floor chu Alberto toh Fernando chun amo apon ahi. Hitichun chomkhat jouvin mask chu ahin kihap uvin, pistol ahin ladoh uvin, mi jouse chu tola chun akhom tup soh kei uvin, tola chun a-op sah soh kei uvin, a phone ho chu alahpeh soh kei uve. Hitia athilbol a um chon ho chu CCTV room a chun security pa chun ahin mu phat chun police ho chu gangchel in akou tan ahi. Security pa toh police ho kihou chu Fernando chun walkie talkie a chun aja tan ahi. Mario chun staff ho chu pistol chun adoi in, bag a chun sum jouse chu ahetsah soh kei e. Alberto jong alhai jel in mi alut le apot le umna lou dinga chun parking gate chu aga sungkam tan ahi. Chomlou kah chun police ho jong chu bank mai a chun adim jeng tauvin ahi. Chuphat chun Fernando in jong mi khat chu ahin puidoh in, thel a chun adoi in, police ho koma chun asei in, iham tia bank sunga hi nahung lut uva ahile, bank sunga um jouse hi katha soh kei ding ahi tin warning ape tan ahi. Hiche jou chun alelut kit in numei khat chu pistol a chun adoi in, security pa koma chun, iham tia CCTV room a pat a chun nahung doh lou uva ahile, hiche nu hi kakap ding tai tin asei in ahile, khat pa jong chu adadan ahung doh e. Security guard pa ahung doh doh chun meipum ho alahpeh uvin, ama chu pamlang chun asol doh paipai uve. Hiche jou jou chun bank sunga um CCTV camera jouse chu abonchan aban sumit soh kei tauvin ahi. Fernando jong ground floor sum ho kikoina room a chun agache in, almirah khat chu atoldoh in ahile, hichea chun Sebastian in bang chu ahin jep vangin, ama jong ahung doh paipai e. Hitichun a machine hon kipoh u chu gari a kon chun ahin kilahdoh uvin, amahon jong box ho chu ahin hong pan tauvin ahi. Sebastian hin hiche box ho honna dinga hin machine khat ahin sem in ahi. Chule hiche machine agan dan dan chu box khat hi second 7 kah sungin ahong jouvin ahi. Hitichun abonchauvin timer chu akiset soh kei uvin, Sebastian toh Fernando chun box ho chu ban neichan ahong pan lhon tan ahi. Pamlanga chun police ho toh, media ho toh, asung langa um insung mite ho chu adimset jeng uvin thu aboi lah lah jenge. Hitia kino tah a box ahon jing lai u chun police ho jong inchunga kon chun lut ding tiuvin inchunga chun akal tauvin ahile, amahon jong ahin hedoh tauve. Chuin Mario chun pamlanga um captain pa chu aphone in akihoupin ahi. Hiche pettah chun flashback ahung che in Mario chu aloi hon lekha khat apeuvin hiche chu asim jin ahi. Hitia police ho toh kidil na dinga chu ahin sim mong mong ahi. Mario in jong Captain pa koma chun gangchel in inchunga hung kal police ho hi kou lha in, achuti louva ahile asunga um civil mi sese kaban tha ding ahi tin asei tan ahile, Captain pan jong police dang sese chu akou lha in, sniper mi ni vang chu building chom khat a chun akalsah in avetsah in ahi. Chuin Captain pan jong Mario koma ipi ham nadei tin asei tan ahile khat pa chun District Attorney pa toh chun kakihou nom e tin asei e. Chuin Captain pa jong anom in pung khat tobang nei ngah ben kahin kou ding, kakihousah thotho ding ahi tin ahin sei in ahi. Hiti chun asun langa box hong teni jong chun tamtah hong doh lhon in ahi. Ahinla ahonna box machine chu asat val behseh phat chun ache kit tapon akhin kal chu angah tho jeng tauve. Hiche kah chun time pass a chun Mario chun police ho chu akihoupi lele ji e. Pam langa chun police ho chun bank map chu aveuvin apotdoh ding u chu akihil uvin hiti chun achang thouvin leinoiya apotdoh thei lam u chu ahepouvin ahi. Chomkhat jou hin police pan jong Mario chu akol in, tutu hin nabonchauvin surrender hung kibol tauvin. Iham tia kasei nangai a, tutua hi surrender nakibol uva ahile, nangho chung thu hi khauhtah a kitan lou ding ahi tin asei in ahi. Asung langa chun khat teni jong chu gangchel in locker ho chu avan hon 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 in sum ho chu ala doh doh jeng lhon e. Asung langa chun hostess ho phone khat chu ahung in amahon jong aveuvin ahile numei tehse khat ahi. Chule ama chu a birthday nikho ahi. Mario chun birthday cake ho chu ape in, birthday la asah peh in, birthday chu amanpeh lhon in ahi. Chule hitia aum chan hun chu sniper ho chun aveuvin alung adong lheh jeng e. Chomkhat jouvin Mario chun tehsepi chu apuidoh in, pam langa chun asoldoh in, hiche hi ka birthday gift nahi tin mi lah chun asoldoh tai. Chujou chun Mario chun Captain pa chu akihoupi kit in, District Attorney pa chu kakimupi nom e. Chule iham tia ama chun ka punishment hi alhomsah dinga chule khauhtah a eitanpeh lou dinga ahile surrender kibol ding ahi, ama chu kipromise hen tin asei in ahi. Hiche ahin sei phat chun Captain pan jong sniper ho koma chun kap hih tadin, khongai tadin tin order chu apetan akapsah tapon ahi. Hiti chun Captain pa in jong District Attorney pa chu ahin kouvin, Mario toh chun akihousah tan ahile, koi kihousah mala la asuhsah in jong akihoudoh lhon pon ahi. Hiti ho jouse chu Mario kitipa chun bank a box ho ahon chailou lai jeh uva chu time pass a ajachat abol a, hitia chu police ho chu akihoupi ji ahi. Chomkhat jouvin Mario toh aloi ho chun bank sunga um jouse chu abonchauvin first floor langa chun ahoito soh kei uve. Adang sese chun athil guhdoh ho, sana hinang, sum hinang, ipi hijongle aboncha chun tunnel kosung langa chun alhoh lut, alhoh lut lut jeng uve. Chomkhat jou hin Mario chun Captain pa chu kihoupi talouvin switch off abol tan ahile Captain ho chun surrender ahin bol lou tam tin akinem lheh jeng uve. Chomkhat jou hin police ho chun akom uva ko um chu ahin mu phat u chun kosunga kona hung jamdoh diu ahi ti ahet phat uvin, apotdohna ding lang u ko chu sepai ho chu achansah tauvin ahi. Asung langa chun haithe thuh in athil guh sese u chu boat neo sunga chun akihet soh kei uvin ahi. Ahet jou jou u chun Fernandos kitipa chun athal sese u chu mun khat a chun hoitah in bank sunga chun agakoipeh in ahin dalha e. Hiche pettah chun flashback ahung kivetsah in, ameipum u chu chapang kichepna semthu ngen ahi dan chu ahung kivetsah e. Fernando hin thal tahtah chu a mi suhkhah ding jong chu nomlou ahi. Hiti chun chomkhat jouvin Mario in jong hostage sese chu first floor a chun ahin dalha in, khat ho koma chun ahung lut paipai in, kosunga chun ahung lut paipai e. Mario apotdoh doh chun hostage hon jong aphone u chu ahin kilah uvin, a-inkote chu pam langa um ho chu ahin call tauvin ahi. Chuphat chun Captain pan jong twi lah chun force ho asol lut uvin tunnel lang chu adelsah tauve. Hiti chun amahon jong bank sung chu ahin dalha uvin, ko a chun ahung potdoh uvin, boat a chun ahung kitol tauvin ahi. Hiche pettah chun flashback ahung che kit in, Fernando kitipa chun police hon leiko ahin matdoh diu chu ahen, hijeh a chu plan ahin gon a, hiche tunnel sunga chu dam neocha keh khat ana sem uva, twi tam phat na chu amaho chu opposite direction a kitol thei u ahi. Bank sunga chun police ho chu agalut tauvin ahile, Captain pa chun bangko a bomb kikhai chu agamudoh tan ahi. Hiche pettah chun aloi hon ahin phone uvin, bank chom hon amanchah u manchah chu nakali ngen kamu uve tin asei tan ahile, bomb jong chu nakali ahi ding chu agingcha in, bomb chu aladoh in agavet vangin khat ho chu ana mu tapon ahi. Fernando toh aloi ho vang chu agari ngah nau nuichan a ko a chun akinga uvin, ko chu ahung doh uvin, thil ho chu alhoh to kit uvin, gari a chun aheng soh kei kit uvin, amaho jong gari a chun ahung jamdoh paipai tauve. Hiti chun lungthim kichem tah in ahin bol uvin, ahung lolhing sel uvin, chule min amatdoh nalou ding uva chun agari jong chu ahal lha uvin, Alberto te in a chun anei agou jouse chu akhom soh kei uvin, kibang chan in akihom uvin, nomtah in hinkho amang tauvin ahi. Hiti chun lha phabep khat chu aum nauva chun nomtah in hinkho amang uvin, akipah lheh jeng uve. Phat chomkhat jou hin Alberto jinu hin Alberto hi midang toh aumkhom amatdoh phat chun ama hi alunghang behseh in police ho koma chun complain abol tan ahi. Chule police ho koma chun kajipa jong hi bank chom ho lah chun ajao ve tin aseidoh tai. Hichea kipat chun Alberto in jong ban neichan ahin seidoh in police hon jong aumnauva chun abonchauvin agaman tup soh kei uve. Mario vang hi adang ho sangin matah in jail a kon chun ana kilhatdoh tan ahi. Hitichun lha 7 jou hin Fernando jong chu jail a kon chun ahungdoh tan ahile, pam langa chun aloipa Mario chun luxury car khat ana ngah in ahi. Bank ana chom uva chu mipum ho hi nakali ngen semthungin ana man jeh uvin, athu jong hi khohtah in atan pouvin ahi. Hiche jou jou chun asin tahtah lim ho chu ahung kivetsah e. Hiche hi atahtah ana hin ahi. Hiche laiya bank a ana lahdoh sese u chu asum a isei ahile $25 million ana lahdoh uve. Ahinlah police hon alelah peh u hi $1.17 million ahin, chule sana kg 8 toh jong ahi. Chule lockers a ana um jat sese chu aboncha a official record aumlou jeh chun police hon jong achung thu hi khohtah in atan thei pouvin, hitichun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Oh, hello, aboncha nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin.